Teuta-eu linto ngon ban moto di abang dua. Kon tahina itam, ilôn itam cit. Tapi nyang gura lé itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. Sigoe minggu barô iwoe u Cot Makasoi, meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôt Teungku Imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum, keu kali nyoe iba kée keu Kapolsek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma hawailana wa la alaina ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina ya Karim. Allahumma hawailana wa la alaina ya Rabbal alamin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur ahli mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, pujoe ngon syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat nyang laén, teumasok nikmat iman ngon nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubi nikmat umu, nikmat aman, nikmat sehat, beumacam-macam nikmat. Maka geutanyoe geupeulahé lé Allah jeuet keu umat Muhammad adalah umat nyang pilihan. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah, hantom peureunah geutanyoe tapeugét proposal bak Allah, talakée beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi teunyata meunan lahé geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Neupeuleuet ni. Ah, brah bru that nyoe keunoe. Teunyata geutanyoe ban lahé ka jeuet keu umat Muhammad. Dum nabi-nabi laén, ubena nabi-nabi na nyang geumoe geuba-e geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, Teungku neupeubeuet efek BO jeuet. Bah beuet. Oh, hana ureuëng po, ya. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa neuteubiet neuék saboh bukét, neukalon saboh batée raya. Rupanya teungoh neukalon-kalon nyan beukah batée dua. Watée beukah batée dua nyan na ureuëng lam aneuëk batée nyan. Efek ambil. Rupanya neubi saleuem lé Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh hinan? Geujaweueb lé ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ta'budullah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Neubeudôh Nabi Isa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah, 400 thon geuibadat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Saboh malam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban," kheun Allah. "Lôn bi pahala leubeh raya pahala umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon." Krie geumo Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Oh man seunang that lôn, ya Allah, geumbira that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nya, dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Itanyoe nyang ka jeuet keu umat Muhammad ladôm na program teubiet lom. Nyan, tamita cara beutateubiet lam agama Islam. Maka Allah pih geularang geutanyoe. Neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah." Teuba ujong ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté, kheun Allah, keucuali kah beudalam Islam. Allah geularang tanyoe bék maté tanyoe di luwa Islam. Tapi tanyoe tamita cara beu i luwa Islam kadang. Ya, dari tingkah laku, akhlak macam geutanyoe, tamita cara beu i luwa Islam maté teuh. Ya, maka hadirin yang berbahagia, jeuet keu umat Muhammad adalah umat yang pilihan. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Cot Makasu nyoe. Juga istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Ka ujeuen mi, ya? Neuduek aju, insya Allah. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe peureulée keu ujeuen, peuduek dakwah di Cot Makasu. Nya. Insya Allah malam nyoe talakée bak Allah, nyang keunong-keunong ujeuen nyoe ujeuen-ujeuen rahmat. Mudah-mudahan nyang keunong ujeuen nyoe beugeupeuamphon desya lé Allah. Nyang kheun amin, nyang keunong, nyang hana keunong peue kheun. Duek aju hana peue. Atau neubalek aju meuhan jeuet, cok tika peuduek u ateueh, lôb droeneuh yub tika. Insya Allah inoe ka iminah ujeuen. Talakée bak Allah ngon beureukat Maulud Nabi, beuneupinah ujeuen lé siat bak Allah, neupinah lé Allah siat ujeuen bak geutanyoe, habéh-habéh dakwah nanti itu ujeuen. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe neujak keunoe puta lé tujuan. Jak deungoe dakwah. Meunyoe bit tujuan jak deungoe dakwah, niet beugét. Beugét niet. Nyang peurtama beugét niet, artinya watée neujak bak dakwah neudeungoe dakwah. Nyan meunyoe bit neujak niet lagée neujak deungoe dakwah, mulai phon neubeudôh di rumoh, nyan langkah tapak nyang neujak nyan geukira lé malaikat. Nyang geubalah ngon syeuruga, duek droeneuh malam nyoe, seungab droeneuh jeuet keu nilai ibadah. Tapi na ureuëng teuh geujak engku, geupeugah jak deungoe dakwah. Pi teuh trok bak dakwah lalée keudroe geuh. Lalée ngon HP, tulak HP, wateuh atret, miyueb, geusé u sampéng, gadoh balah, teng lé taeu ka gamba karton saboh. Kirém lé keu gob. Nya, jadi malam nyoe bék meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa keupada panitia dakwah. Teuh lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jih lalée ngon HP. Lheueh undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ya, meunan. Peuleuen HP keudeh deungoe. Ya, nyang na-na HP, nyang lam gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Teuh-teuh gamba jeuem di dalam. HP tet-tet, hana pre-pre suet HP, eu lé culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi ya tu lé HP. Jadi malam nyoe ci peuleuen HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe ta ibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi, sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh. Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Nyang hana gét tatiek lam krueng. Ka? Ilôn lôn keumeung peugah cerita Maulud malam nyoe. Hai mi eu, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Geutanyoe mandum tapeugét khanduri Maulud, teuh musém Maulud. Malah Maulud di Aceh paleng aneh daripada pat laén. Galom na bak teumpat laén Maulud lagée di Aceh. Meusti tajak u timu keudeh daerah Medan, keudeh pulang ka troh Jakarta. Igob Maulud Nabi 12 Rabiul Awal sagai. Abéh khanduri 12 Rabiul Awal, ka abéh urusan igob. Hana lé, nyang inoe hat tajak mé keudeh u Jakarta, tajak tanyong Maulud, hana jiteupeue lé Maulud. Peue Maulud lé inoe hat. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lam ukeue sang trok lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu Nabi. Tapi uroe nyoe bék tareuloh cinta keu Nabi nyan. Nya, meunan. Beulagée awai ju. Lôn kalon uroe nyoe trok bak seulaweuet keu Nabi. Ha, lheueh yue beudôh tanyoe nyang tuha-tuha beudôh mandum tameuseulaweuet. Teududoe meutarek teuji, "Salatullah." I kamoe tuha kiban meuneuseuôt, ha. Tatarek lagée jih nafah teupaneuk. Hanjeuet teuh, bék meunan lagée awai ju. Peunteng guna pahala. Jameun kan? Nyoe cot mak kaso nyoe jameun. Ci tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Teugeuék ureuëng awai, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika." Awak kheun mangat, itanyoe seuôt mangat. Itanyoe kon uroe nyoe. Peunteng keu irama, "Salatullah." I kamoe tuha meumeudang meupiep-piep teurukok keudroe mah. Bék meunan, beuna pahala jih. Uroe nyoe kan, nyoe kan beungéh lôn, nyoe lakée meuáh, kan beungéh lôn keu Pidie. Teuh lôn jak u Banda Aceh, ipat, Bang Pirsa nyang tanyoe. Nyan ureuëng Banda Aceh. I Banda Aceh teungku lheueh beuet, kata-kata seumutan ék ju dakwah. Siteungoh 9, poh 9 ka tadakwah. Na peue tadakwah habéh-habéh watée. Bak lôn ideh di timu lagée nyan. Lheueh ék beuet kata-kata seumutan dua krek, langsong ék dakwah. Itanyoe i Pidie nyoe leungkap barang. Nyoe na i Beureuge, i Beureuge tapeuék, nyoe na i Joni, Joni tayue ék, nyoe na si Kali, si Kali tayue ék. Teuh kapoh jula ka teungoh malam baru dipersilakan untuk mempersingkat waktu, waktu ka abéh. Yue dakwah teuh bak kèe sampai poh 2 malam, mubuet ka. Bèk lé meunan. Kan beungèh lôn keu peunyanyi, kan? Ha, adak lôn yue meulagu jeuet ku. Jeuet ku, hana preh, neupreh satu ku tadi. Alah su ku ka tiep-tiep malam. Man, baroe na nyang pernah pakat duet lé Bang Firsa ka. Gobnyan dalam dapu rekaman, lôn ka trép ka lam dapu bata. Buka. Meunan jih. I Pidie nyoe trok bak ayat nyang puta-puta jih na lôn kalon. Peue ék nyang puta-puta nyang yue puta inan, oh, ma, meunyoe tanyoe ék-ék di teubiet rabah. Alah peue-peue ka. Takot ilôn nyang yo teumeunoe. Singoh tapeugöt maulud na, tapeugöt nyoe lagèe nyoe ibadat. Hana makna i akhirat. Hana geuboh yum teuh lé Nabi singoh, pakri ho tajak. Abéh péng teuh, hék teuh, gadôh teuh. Peulom nyang peugöt lagèe nyoe hiya, hana pahala, pakri. Ci Teungku pike that. Itanyoe bèk le anggôk ngon rateb. Anggôk lapan goe, meurateb sigoe. Beu le rateb. Beu le rateb, adak hana anggôk jeuet. Nya meunan. Buka, meunyoe meunan lôn puwoe bak soe ceurita. Meunyoe meunan puta tujuan geutanyoe tapeugöt maulud. Puta nyang taharab bak maulud nyoe. Beumeureumpok syafaat bak Nabi nyoe, ya. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad, adak hana maulud jeuet. Na cara laén, meusi tameuseulaweuet beu le han meurumpok syafaat Nabi. Meurumpok. Maka peue tapeugöt maulud? Peugöt maulud nyoe di sampéng taharab syafaat, geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Jadi pengorbanan harta geutanyoe lagèe nyoe habéh péng teuh untuk tabuktikan cinta. Meunyoe cinta Teungku ci neukalon, na lhèe macam cara cinta keu Nabi. Allah Taala geucinta keu geutanyoe, lheueh geupeugah geutanyoe Allah sayang geutanyoe nan teupat bak lhèe macam cinta Allah pada tanyoe. Aci neukalon. Nabi Muhammad Teungku geuék Isra Mi'raj geujak cok seumayang. Watèe geujak cok seumayang, watèe Nabi meureumpok ngon Allah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe geuseuôt puta Muhammad, "Ya Allah, lôn cukôp toe ka ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah, umat-umat lôn nyoe beutoe ngon droeneuh. Nyoe lagèe nyoe lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh, ya Allah, toe. Beutoe, ya Allah, ureueng cot makasoe ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah?" "Meunyoe meunan meunoe Muhammad. Supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, lôn jok saboh alat komunikasi meunyoe basa tanyoe. Lôn jok cara saboh ngat jipeugah haba ngon lôn." "Puta, ya Allah?" "Nyang keu seumayang. Nyoe seumayang nyoe komunikasi tanyoe ngon Allah. Watèe ka taseumayang kan ka tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah, 'Alhamdulillahirabbil alamin, keu droeneuh lôn pujoe, ya Allah. Ar-Rahmanirrahim, droeneuh nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, droeneuh, ya Allah, Raja di uroe kiamat. Iyyaka na'budu, ya Allah, droeneuh lôn seumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak droeneuh lôn lakèe tulông.'" Nyan keuh peugah haba ngon Allah. Ya, meunan. Meunyoe meunan kan, geujok teuk seumayang. Nyoe geuyue teuk seumayang bak tanyoe, berarti siuroe simalam limong goe taseumayang. Nyoe keuh jalan komunikasi tanyoe peugah haba ngon Allah. Teuma watèe ka seumayang nyan, nyan na syarat-syarat lom. Ijih alat komunikasi lagèe ureueng jok HP keu tanyoe. Ijok HP saboh nyoe, watèe peureulèe ka telepon lôn beuh, oh, ijok teuk HP. Ijih na syarat lom, payah pakèk pulsa. Bèk hana HP kosong nyan, tanyoe tiep uroe treng, treng, HP kosong. Hana itamong-tamong, beuh pane itamong hana pulsa. Pasoe pulsa. Alèh nyan pasoe lumbôi. Lumbôi bèk meutuka. Hanjeuet meutuka lumbôi. Ijih bèk sampai meutuléh 78 tabalek 87, pungo awak telepon. Lumbôi beubeutôi. Ya, bèk sampai meusu lam HP nyan, "Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Ya, bèk tathôi tanyoe ka peuriksa ikah, ikah ka hék kupeuriksa. Meunyoe meunan na lumbôi, payah meurunoe lumbôi beugöt, pulsa pasoe dalam, nya ngak meusambong ngon ureueng nyang tapeureulèe. Meunyoe nan cit tanyoe seumayang, geujok seumayang lé Allah, seumayang nyan na lumbôi. Puta lumbôi seumayang, ci neukalon. Siuroe simalam nyang taseumayang limong boh watèe 17 rakaat. Rukun seumayang nyan lumbôi. Rukun seumayang 13, nyoe 13. Meusi lôn peugah 17 neupatéh peue? Han. Ha. Kiban kon 17 ku rukon seumayang. Ha, nyang geupeugah 13 hana si tumakninah. Meunyoe tamah tumakninah, puta tumakninah na piôh lam seumayang. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh bèk Allahu Akbar, nguap, nguap, nguap aju wah. Hana si. Nyan na tumakninah bak rukuk, bak beudôh, bak sujud, beudôh, na tumakninah ka peuet boh teumpat. Pat 13, 17. Nyan meunan. Meunyoe meunan ata ka biasa 13. Rukon seumayang 13 nyan geubagi lhèe. Meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhèe macam. Peue teuma lhèe macam nyan? Na geubagi rukon qalbi, nyang keudua rukon qauli, nyang keulhèe, ka mudah nyoe kamoe phom. Mangat peugah haba cit meukasu. Ureuëng carông-carông mandum. Ha, tinggai mita salah lôn sagai malam nyoe. Biasa ureuëng carông meunan mita salah gob. Rukon kalbi peue ta? Kalbi até. Nyang iduek bak até nyan saboh sagai. Peue ta iduek? Niet, niet bak até. Nyang bèk salah seuôt. Na ureuëng tayang-tayang niet pat iduek bak nafah geuseuôt. Iduek niet bak até, saboh nyang bak até sagai. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geudong seumayang, geukheun usalli fardal maghribi, seumayang maghrib. Nyang bak geukheun usalli nyan nyoe niet? Nyoe niet? Kon. Kon niet ngku. Meunyoe meunan pat cit niet, ata lam até. Nyan. Ata lam até nyan, nyan niet. Nyang kheun ngon babah usalli nyan, nyan kon niet. Nyan lafai niet. Meunyoe hana kheun nyan jeuet, jeuet. Teuma keupeue takheun lafai niet? Ngat peukong niet lam até. Meusti sidroe ureuëng ban geujak, "Allahu Akbar." Jeuet. Lam até geuh, "Ulôn seumayang peureulée maghrib," geukheun kan? "Ulôn seumayang peureulée maghrib." Ka abéh urusan. Hana peugah lhée-lhée peukara, sabab hana maghrib kali nyoe lhée ukeue peuet. Nah, teuma meunyoe na ikot imum, taseuôt ikot imum sagai. "Ulôn seumayang peureulée maghrib," ikot imum, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Nyan nyang iduek lam até niet. Meunyoe meunan meusti teukeudi hana beutôi niet nyan, geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Rukon seumayang 13. Nyang peurtama niet, kan? Nyan niet nyan hana beutôi, nyang 12 teuk ék geutueng. Ban 12 reuloh, meunyoe galak geureuloh saboh. Saboh reuloh niet mandum hanjeuet pakai. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon, peurtama Allah geukalon tanyoe bak, peubuet bak akai droeneuh. Bak até. Até phon neukalon, nya, meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe bak até. Nyang keuh meunyoe ureuëng teungku ci neueu lé Allah geukalon bak até, manusia mantong ikalon ureuëng bak até. Maka manusia nyang kalon manusia bak wajah, teududoe keucewa. Le that. Artis ngon artis imeukawen dubna lagak, peurumoh lagak, lakoe lagak, teududoe sikharot. Meucre, pakon keucewa, pakon ikalon bak muka, kon kalon bak até. Mayek geutanyoe. Macik geutanyoe jameun geumeukawen, neueu ci geumeukawen, ata geujok lé yah. Linto geujok lé yah, dara barô geujok lé yah, tueng laju nungku. Padahai nyang taeu hana ganteng, tapi hana meucre-meucre. Sigoe geumeunikah jameun peuet goe kai gantoe-gantoe kuaket, geuh nyan mantong ngon lakoe sot. Tanyoe uroe nyoe lheueh cap uroe nyoe tameunikah 3 buleuen buku nikah galoi teubiet, awai teubiet buku cre. Beudôh jak u Arab jak meunikah, hi Arab ideh meunikah, lheueh posting hal nyan, woe keunoe cot meukaso, meucre kan gura nyoe. Pakon takalon bak muka, hana takalon bak, dudoe keucewa. Sidroe ureueng inong teududoe lawét nyoe kan kana media sosial. Teududoe meucurhat teuh bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Facebook. Kalon nyang na teungku-teungku sidroe lam kawan nyan inbox. Peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bèk ôk." "Jeuet." "Teungku, lôn teungku kan keucewa that lôn teungku ngon lakoe teungku. Lôn seudeh that teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai teungku." Aci neukirém foto lakoe neuh, pliak kirém, ganteng ngon lakoe. "Ganteng memang ganteng teungku, tapi nyang mangat kugantueng geuh." "Pakon?" "Lakoe lôn teungku kok brok até teungku. Ilôn tiep-tiep malam 3 goe jatah keunong poh Teungku. Lagée jeuet ubat batuk rutin 3 goe. Ilôn Teungku masalah geupoh cit ka sabe-sabe Teungku. Tapi nyang paleng sakét Teungku, lôn geuteunak ayah lôn ngon mak lôn Teungku. Mak lôn ka meuninggai, ayah lôn ka lam kubu, geuungkét Teungku, geukheun peue nyang teusuet. Lôn han lôn theun Teungku meutuah. Keucewa lôn deungon keuadaan, lôn teulah, lôn meunyeusal kumeukawen ngon gobnyan. Padahai awai uroe jih na cit Teungku nyang lakée lôn, han kutem, lôn cinta keu gobnyan. Tatanyong padum boh aneuk miet, lapan Teungku. Meunyeusal lapan boh aneuk miet. Na nyang peugah bak Teungku, "Teungku mintalah laén sidroe nyang jeuet keu imum. Nyang bisa membimbing lôn. Lôn rela Teungku walau dipoligami, meupuli pantai hana pat pakai lé." Pakon? Teunyata kalon bak muka, kon kalon bak ati. Manusia mantong kalon bak ati, Allah kalon bak ati. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah, tampan geutanyoe, rupa geutanyoe, harta geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah geukalon bak até ngon buet geutanyoe. Hai mi eu, na tom leupah nu Banda Aceh. Na tom leupah nu Medan. Teuneujak bak jalan neukalon na tutu reuloh, na titi reuloh, itipék pamflet kuneng tulésan itam. Putai tuléh ubé raya inan, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Nyoe jalan reuloh putai tuléh, "Hati-hati, jalan sedang ada galian, jalan sedang ada perbaikan." Sabe tuléh hati-hati, na aneh? Na aneh? Hana taseumiké pane aneh. Tapi teuh taseumiké aneh. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyoe kan? Na supir moto buta? Hana. Nyang mé moto na mata, nyang mé Honda na mata, tapi tulésan hati ha, adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata titi reuloh bék neupet mata reuet lam uruek keumah ma neuh. Nak meudeh kon meunan jih tuléh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bék tuwoe neuh rem tutu reuloh. Tapi nyang ituléh mandum hati-hati. Nya kan? Keupeue ituléh hati-hati? Meunyoe até hana gét, beugét mata jeuet. Mata geuteubleuet rem gét. Idong peulisi lé sitôp. Ho, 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 ikheun peulisi nyang brok até. Puh, ho, ho, ma keungu geutakat. Puh peulisi keudeh sigoe lam lueng, gaya-gaya meusigoe keumah ma geuh. Meunyoe meunan neukalon Allah kalon bak até. Rupanya bak tutu nyang reuloh di donya hati-hati meutuléh, di akhirat na titi peue hana? Pajan leupah droeneuh keudeh? Di akhirat na titi nyang terakhir, yaitu titi Siratal, bak titi Siratal Mustaqim na pamflet di deungoe. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nya tulésan bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u," uroe nyoe kheun Tuhan, "la yanfa'u," hana manfaat, "malun," harta, kon ngon harta lewat bak titi Siratal Mustaqim. "Wala banun," hana yum aneuk keuh. Aneuk-aneuk kah hai peuseulamat keuh inoe. "Illa man atallahu biqalbin salim," nyang na ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, keucuali ureuëng nyang seulamat bak titi nyan nyang troh meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, ureuëng nyang gét até nyang seujahteura. Neu até. Nyan barô leupah. Meunyoe meunan di donya seulamat bak titi reuloh ngon até, di akhirat pih ngon, meunyoe meunan Allah geunilai geutanyoe nyang peurtama até. Na rukon até beugét. Até ka gét até Teungku, nyang keudua na rukon qauli. Peue rukon qauli lam seumayang? Bacaan, Fatihah tadi. Nyan rukon qauli beurôh. Beurôh rukon qauli. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, kami jalan yang lurus, jalan nyang gét. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, lagée jalan nyang ka lheueh ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh neubri nikmat, ya Allah. Nyang meunan tapeugah bak Tuhan. Teunyata tanyoe ban tadong tabaca teuk, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Siratal takheun. Aci lop kamus basa Arab, siratan nyan keupitieng makna, bieng. Meunyoe lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Tinggai cot maka su lakée tunyok bieng, kon keudeh u Pangwa tajak. Geutueng seumayang Tuhan. Ha. Watée neusujud bak tika peue taneukheun. Droeneuh mi watée neusujud bak tika peue taneukheun lam seumayang. Peue buet jatuh bangun droeneuh. Lam seumayang peue jatuh bangun. Ci deungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Ka jameun ka salah neuh. Hai teungku, teungku peurunoe lagée nyan, teungku-teungku salah. Teumike lé ureuëng sang Teungku Wahid nyoe aliran sesat. Mandum ureuëng lagée nyan ikheun, kon nyan nyang salah, bak neubaca salah. Nan teupat salah. Ci neueu lôn peurunoe droeneuh bak aleh ba malam nyoe, bék talop mahli keudeh. Ha, ka bak aleh ba ju lagée jameun. Keunan payah takisa. Aleh ipoh in teubaréh peue? Ci ju lagée jameun. Aleh ipoh in teubaréh a. Meunyoe in ipoh in, ka hana soe-soe lé. Aleh ipoh in teubaréh a, in ipoh in teubaréh nyan a cit, nyang kheun teubaréh o na. Kan huruf angka laén, pakon baca saban. Meunyoe meunan meunoe jih, nyang keujeuet payah tateupeue adak ka hana jeuet mandum basa Arab, nyang ata lam Quran nyan beujeuet, ata lam seumayang nyan beutatu'oh. Nyang ata lam seumayang mantong. A'la nyan puta makna tinggi. Subhana, maha suci, Rabbiya, Tuhan lôn, A'la, nyang tinggi. Meunyoe meunan A'la nyan meutuléh aleh ipoh in. Aleh. Itanyoe pih ka lheueh tapeurunoe ureuëng aleh, nyang ureuëng peurunoe aleh nyan pih salah cit. Aleh. Lam Quran hana aleh. Na aleh lam Quran? Na, tapi bak tabaca salah, kon aleh, alif. Na tam neudeungoe ureuëng beuet meunoe. Alif lam mim. Na? Hana. Tapi na ureuëng baca, na calon caleg. Calon caleg, itéh Quran, alif lam mim geubaca alama. Alama. Alah, hana tatamah saboh teuk, alamakah. Yasin, Yasin kan ta meutuléh nyang keunan tulésan bahasa Indonesia lom nyoe. Teutuléh Yasin ka i double I teungku. Yasi, I, I ni peugah. Ingat nyan geng meutuléh nyan ju. Yasin geubaca. Duduk nan, keu caleg. Kan tajak lalang blang gitu. Kai lé. Nyang keujeuet hai tem gét-gét agama geutanyoe. Nyang model-model nyan. Tadeungoe teuk presiden gob, lagée tadeungoe presiden Turki na. Erdogan teuibeut, Erdogan, lagée kara, lagée kari keudeh. Tadeungoe presiden-presiden laén mangat deh. Ha, tadeungoe presiden tanyoe, alah ka keuhom ka jeuet nyai lé dang-dang ngon toh laén. Bukai. Laén pun tapeugah brat, tapeugah hidrop. Han tapeugah, hai ta-eu. Ka, meunyoe meunan a, a'la, aleh ipoh in, a nyan. Meunyoe a kiban cara takheun beuteuhah babah, a. Teutakheun in kiban. Ain, ain, nyang ho lam rukuk meusu, ain, ain. Meunyoe meunan aleh ipoh in kiban cara takheun. Ya, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Ain beumu'ot lam rukuk. Subhana rabbiyal a. a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Meunan payah baca. Ci tré teuh. Ci tes ju keudroe maséng-maséng. Teuh-teuh subhanallah. Subhanallah. Ah, lah, hai teungku hanjeuet kuota nyang keu nyan lôn. Ijih seumayang nyang geuheuet lé Allah, nyang geumeukeusut lé Allah, beulagée heuet Allah, cit payah. Maka peureulée meurunoe sabe. Itanyoe nyang taseumayang uroe nyoe kon lagée heuet Allah, lagée heuet geutanyoe. Maka seumayang lagée heuet geutanyoe, jeuet lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, sami Allah liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hum ya Allah, hantung, tung, hantung. Jok gob lé. Meuramah teuh. Aci deungoe lôn baca nyoe, malam nyoe bak alif ba tapeubeuet keulai nyoe. Ka, aci deungoe nyoe. Boh teungku, meunyoe teungku-teungku nyang ka ahli, ka geuteupeue nyan, ya kan? Ci deungoe, boh teungku imum barangkasoe ci deungoe. Ci deungoe lôn kheun nyang mudah-mudah, mantong qul huwallahu ahad. Ka? Ci deungoe lôn baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Na beutôi, ya? Na beutôi? Nyoe nyang peugah salah, beumupat salah, bék lheueh peusalah gob teuk, pat salah. Hom. Leubeh parah droeneuh salah. Saban lagée rapat di meulasah. Beudôh bak geuchik, geukheun bak geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe, taneuk peugah masalah péng nyang ibi bantuan uroe nyan. Jadi, tanyoe na ibi péng tahap peurtama uroe nyan 50 juta, baroesa ijok 50, berarti 50 tambah 50, jumlah bandum 90. Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan." "Kon, Pak Geuchik, kon, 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 ya Pak Geuchik, kon, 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 nyan." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang kon peue ta?" "Hom, Pak Geuchik." Nyan leubeh parah geuh nyan ngon Pak Geuchik. Watée lheueh tapeusalah ata gob, beuna nyang beutôi ata droe, nyan barô jok peusalah ata gob. "Pak Geuchik," takheun, "salah Pak Geuchik, 50 tambah 50, hai 5 tambah 5 kon 10, Pak Geuchik, peubuet 90." "Oh ya," kheun Pak Geuchik, rab meuramah 10. Meusi nyoe cuntoh keu mak. Nyang meunan cit, teuh kheun tanyoe salah nangku pat salah. Ka hana pat. Ci deungoe lom lôn ulang. Ci deungoe mi ata ka takheun, "Qul huwallahu ahad." Dua boh salah. Qul. Nyan qul, lam rukung teuh qul. Qul, katakan Tuhan itu satu. Tapi meunyoe tabaca ngon ujong lidah, kul. Bak ujong lidah, kul, bahasa Arab, akala ya'kulu kul, pajoh makna. Maka ureuëng Arab ikheun, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan hai syedara lôn pajoh. Kul, bak ujong. Meunyoe meunan qul lam rukung, katakan. Meunyoe kul bak ujong lidah, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak bu ibi, ibi, talantak teuh qul huwallahu ahad, teuteumé makna makanlah Tuhan nyang satu, ka pakat pajoh Tuhan. Ahlinya nyang jeuet keu masalah bak ujong. Nan deungoe? Ikah nyak peukaru hai. Teungoh kuno purnoma keu siat malam nyoe. Ahad. Nyan ahad dua boh tulésan. Woe rumoh teuk cok polpen, ci tuléh bak keureutah nyoe talôn peugah alif. Ha, nyan tatuléh ha, tahu bupanyang meunoe. Bak ujong taboh dai maté, puta takheun. Ahad, tuléh saboh teuk alif. Ha, bak ujong tapeugah ta dua boh titék maté, puta takheun. Ahad cit. Pat beda? Meunyoe meunan, meunyoe dai maté beda ngon ta maté. Meunyoe dai maté geukheun lé ureuëng awai, nyoe tajwid jameun. Teuh maté ba tinggai beuk. Teuh maté dai tinggai, meunyoe deuk ramé ureuëng teuingat. Teuh maté dai beutinggai deuk. Maka ureuëng awai teugeubeuet ci deungoe. Ha, meusi ba maté ujong, ba maté ba, ulul albab. Kon bai poh ba ujong. Watée maté ba beutinggai beuk. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet meunoe. Ulul albab. Ha, kon beuk nyoe. Teumaté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Asai dai ujong. Innaka Hamidum Majid. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk ba mata maté. Ahad puntông maté dai. Meunyoe lam seumayang, bateue seumayang lagèe nyan baca. Lam khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Meunyoe kon lagèe lôn peugah cicok surah lôn ba bak ulama nyoe. Nyan. Nyoe surah nyoe pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng almarhum. Ya, nyoe surah nyang geusurah lé Abu Paloh Gadeng. Ya, bateue bah lé Abu. Ya, meunyoe meunan Teungku beugét-gét. Ya, neukalon. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk lôn peugah asai maté dai tinggai deuk beudôh aneuk muda. Jak dong imum. Tinggai, amanah Teungku Wahid asai maté dai tinggai deuk. Meusalah teuh bak peubuet. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa lom deuk. Nyan, meunyoe meunan tapuwoe bak thon. Puwoe bak thon. Nyang peurtama rukon qal, nyang keudua rukon qau. Meusi rukon qauli nyan salah, nyang tabaca-baca nyan salah. Geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Geutueng niet tanyoe lé Allah. Ha? Meunyoe meunan Teungku teusalah babah han geutueng até Tuhan. Meunyoe meunan teugét até beugét babah. Ha, ni. Teurukon kalbi gét, até beugét, babah beugét. Na ureuëng até kok gét, babah hana gét. Geukheun lé sidroe ureuëng nyan teu u tangku ta-eu teungku kan, babah lagée nyan kok parah babah, tapi até kok gét teungku, han jeuet pakai. Allah peugah han jeuet pakai. Sidroe ureuëng babah gét, até hana gét, nyan pih han jeuet. Nyoe bak babah. Astagfirullah, insyaallah, masyaallah, tabarakallah, até meuhantu beulau. Nyan dum keujadian ureuëng tu. Nyoe bak babah tadeungoe, insyaallah, nyoe keu Allah, até meuhantu beulau lé. Teugét até beugét babah, teugét babah beugét, ka dua boh. Ilong nyoe seumayang peugah bék na peukoh laén deuh. Jeuet meunan dakwah Meulayu. Oh, geulantoe beuet ju Meulayu. Nyang keu, peue lucu nèk ka. Ka woe lé kah keudeh. Teungoh tapeurunoe seumayang ma beulucu ipeugah. Teungoh peurunoe ma keu seumayang that jai salah ka. Nyang keu lhée fi'li. Fi'li nyan buet. Buet beubeutôi, maka lam seumayang rukuk, iktidai, sujud. Nyan teuh tasujud na anggota-anggota sujud. Teuh anggota sujud tujoh boh. Dua jaroe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki beukeunong bak tika. Dua, dua, dua ka nam. Tamah dhoe saboh, tujoh. Teuh tasujud beupat. Meusi teuh tasujud nyan teuôt ka keunong, jaroe ka keunong, gaki ka keunong. Ulée cit teucunggok u ateueh meunan, geutueng seumayang Tuhan. Han. Ulée ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt ka keunong, gaki tajungkat teuh tasujud. Geutueng Tuhan. Le keujadian nyan. Teuh geusujud, aki meujungkat. Ujong gaki beukeunong bak tika. Ilong hana gaki Teungku, nyan laén ceurita. Nyoe nyang tapeugah nyang na gaki. Maka anggota tujoh beupaih bak tika seumayang. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyoe nyang aneh geupeugah Tuhan bak tujoh-tujoh nyoe hana tateupeue keuleubehan. Jadi Quran nyan 30 juz Teungku, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam seumayang na ayat, ayat 7, oh, dalam Quran na ayat, ayat 7. Dalam Quran na ceurita aulia tujoh, surat Kahfi nyan. Aulia tujoh. Dalam seumayang na anggota tujoh. Nuraka tujoh. Uroe geupeugah Tuhan tujoh uroe. Malam tujoh malam. Nyang tujoh-tujoh. Neu keuleubehan tujoh. Sampai guha nyang teukeunal bak geutanyoe di Aceh di Pidie guha tujoh. Meunyoe neujak bak lôn u Langsa keudeh, lingkeue laôt payah tajak taék bot bak teungoh laôt pulo di Pusong Langsa nyan. Pusong Langsa na teulaga-teulaga tujoh. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tajak u Medan Teungku, taék bak hotel, hotel bintang tujoh. Tamong polisi Teungku nyang paleng rayeuk pangkat tujoh neuk bintang tujoh. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia keu bintang tujoh. Tujoh. Peumain bola nyang ithée donya Cristiano Ronaldo lumboi tujoh. Tujoh. Pancuri nyang ithée cot Makassar, pancuri tujoh. Burông nyang ithée daerah nyoe keu burông tujoh. Tujoh. Nyoe hana tupat keuleubehan tujoh-tujoh. Nyoe lôn éh nan sagai laén tamah jih droeneuh. Tujoh. Maka nyoe keu anggota tujoh nyoe beugét tasujut. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon lom, beutôi até, beutôi babah, hana beutôi buet, geutueng Tuhan seumayang. Ha. Jadi udeb tanyoe lagée nyan. Teuget até beugét babah, teuget babah beugét buet. Nyan lhée macam nyan item meusapat, ka gét tanyoe. Nyan barô geucinta tanyoe lé Allah. Bék sampai até gét, babah gét, buet hana gét. Buet, oh, ma, nyoe ya Allah, meunyoe até tapeugah sang-sang babah, masya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Buet, oh, ma, awak nyang teungoh-teungoh prang Palestina jih. Meu-Israel jangen buet. Ya, nah, han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, mulutmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Nyan tuléh bak status. Imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Nyan bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama hatimu, yang kedua lisanmu, yang ketiga perbuatanmu. Ya, meunan geupeu status. Hana soe like Teungku, geulike lé malaikat. Kheun malaikat keunoe jak, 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 like, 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 tiga ke sapo, like, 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 like. Mai hana meutuléh nan, tapi nyan singoh ngon status nyan nyang geupeuleumah nyoe. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teuka meuiman keu Allah, falyakul khairan, peugah beugét. Nyang keutuléh, tuléh beugét. Nyang meunan jih. Bék tuléh status, "Malam ini hujan." Mandum jiteupeue ujeuen, peue kah peugah hari. Ka urusan BMKG, ka urusan kah. Galau banget. Nggak bisa tidur. Nyan teuh, nggak bisa tidur, kacok ulée, kaculak, kaculok lam umpang hai nong hai. Ka? Meunyoe meunan lhée macam. Cinta Allah keupada geutanyoe, nyan bak lhée macam nyan. Meunyoe gét até, gét babah, gét buet, Allah sayang pada tanyoe. Nyoe keuh nyang geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, bak lhée macam nyan cit. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon até, até beucinta keu Nabi. Nyang keudua babah. Cinta ngon babah keu Nabi beu le meuseulaweuet. Nyan keuh maka lagée lôn peugah bunoe. Seulaweuet nyan hana meucéh irama ari keudeh-keudeh. Lagée seulaweuet jameun jeuet, asai beuna pahala. Han jeuet kudungku meuirama that. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet nyan nyoe. Ma nyang leubeh gét seulaweuet kan, nyang leubeh afdal kan beulagée lam seumayang ju kan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, trok fil alamina innaka Hamidum. Nyan nyang leubeh gét. Ka han ék that panyang that ka kaya. Sira duek ju Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tanyoe ka ureuëng tuha-tuha apa ék takarat lom. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet. Daripada lôn seulaweuet hana pahala. Ci deungoe lôn kheun saboh nyang seulaweuet nyang teungoh viral lawét nyoe, tapi salah. Ci neudeungoe keuh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teupat salah. Droeneuh hana lôn trok bak keunan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikheun, ala ikheun. Meutuléh alaihi. Meutuléh alaihi, meucicok jih aku tuléh ilôn beuraya inoe. Alaihi, tapi jibaca kon alaihi, ala ikheun gadôh hi. Hi nyan dhamir, dhamir iwoe u likot. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wa salam dan sejahtera. Iji meunyoe gadôh huruf bahasa Arab hana peue makna. Maka dhamir nyang peunteng. Iga nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ka hana makna nyan. Hana meurumpok pahala, keupeue lagak that irama ri. Salah nyan. Ban-ban nyoe na lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu Manan. Na geujak-jak Abu Manan daerah nyoe? Abu Manan, aneuk murid Tumin nyan. Ulama uroe nyoe nyang paleng terkenal nyan, bak TikTok dum ngon gobnyan, ipeue Abu Manan seumeubeuet. Lôn hana pre-pre lôn ikot gobnyan. Sai na i gampông, sai na jih beuet, nyang baroesa jih na i Bireuen, na i Bireuen lôn piôh lôn jak beuet bak gobnyan lé siat. Meunyoe hana patéh, meunyoe meurumpok Abu Manan, neutanyong bak Abu Manan, "Ku Wahid nan turi Abu, insya Allah geuturi lôn." Nyan meunan. Hai kon peugah keu jih nyoe, artinya na sabe lôn sajan Abu Manan. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meuseulaweuet nyan nyoe makam doa peue makam syair, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Makam doa." Artinya, tanyoe meuseulaweuet nyan teungoh tameudoa. Beda ngon syair. Syair beda. Meusti syair meunoe takheun. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Nyan syair. Thala'al nyan keu ureuëng Madinah kheun, telah terbitlah bulan purnama, teutrok Nabi. Watée trok Nabi dari Meukah Madinah, lagak that Nabi kheun, "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Teutrok Nabi, geutrok buleuen purnama. Nyang keu jih ikheun-kheun kana nyang miak geu meuti hadrah bunoe. Teutrok linto tanyoe, ban trok linto kheun tanyoe. "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Ban taeu teumuka linto cit payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana le linto. Teuta-eu linto ngon ban moto di abang duai. Kon tahina itam, ilong itam cit. Tapi nyang gura lheueh itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. Sigoe minggu barô iwoe cat makasoi meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôt teungku imum ma, geuikée seulama jih keu imum keu kali nyoe iba kée kon tu Kapolsek. Padahai yue peugah mantong bak teungku imum, tapi gobnyan-gobnyan kaya ka iteubiet reuôh. Nyan. Maka kan, ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe seulaweuet nyoe salah. Sidroe ureuëng kheun seulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Ya, panyang Muhammad wasallam. Salah. Aci neutuléh Muhammad nyan, Muham bak Muham jih nyang meutasydid nyan. Ghunnah nyang deungung, idgham. Sallallahu ala Muhammad. Mat beuputoh. Sebab ka maté pane panyang. Ijih baca, "Sallallahu ala Muhammad." Mat. Nyan meukan tamu mat-mat ban gampông baru panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam teuh nyang panyang nyan. Keucuali tajak bak gampông Bang Pirsa keudeh u Banda Aceh baru panyang lam, sabab na lam lagang inan. Lam peunurut bak gampông nyan. Nyan baru panyang lam. Nah. Lôn tanyong bak Abu Manan nyang kiban huköm ureuëng baca, hareuem baca meunan, hareuem. Kan hareuem baca seulaweuet, bèk salah, hareuem lagèe nyan baca. Ata hana panyang ka tapeupanyang, nyang keujeuet bak nyang panyang tapeupanyang, bak nyang paneuk tapeupanyang. Tanyoe kan nyang bak lét irama, meurama teuh mandum. Ya, nyoe beujeuet keu peungalaman ukeue. Watèe na ureuëng baca nyan bèk meunuseuôt pih nyan. Ha, bila peureulèe takheun, hai ho, bèk lagèe nyan baca, baca lagèe biasa mantong. Nya, meunan. Nyak meureumpok pahala. Nyang keu cinta keu Nabi, nyang peurtama cinta ngon até, nyang keudua cinta ngon babah, beu le meuseulaweuet nyang na pahala. Ka dua boh. Nyang keu lhèe, cinta keu Nabi ngon buet. Nya, fi'li ngon buet. Nya, ngon buet. Maka tapeugèt khanduri mulod. Nya, cinta keu Nabi takorbankan harta. Jadi, meunyoe ka cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia jameun. Nan teumpat Malaysia? Hana. Hai rak Pangwa keunan ju tajak. Kheun peunyanyi Malaysia jameun meunoe kheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Anu, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan." Meunyoe ka cinta, tajak beusajan jih. Bèk lagèe aneuk muda-muda cot makaso, na lam HP na gamba Luna Maya, teuh malam kalon, com. "Oh, Dek Luna, aku cinta padamu." Pat kah, Dek Luna? Bèk takheun pat kah Mariana, dek ka viral lom. Nyang gura di Luna Maya Jakarta meudroe, tai teupeue, tanyoe ka mabök di inoe. Nyan kon cinta. Meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, tajak keudeh. Walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Meunyoe ka cinta, rela berpisah jiwa dan nyawöng-nyawöng teuh tajok. Alèh nyan rela berpisah nyawa dan raga, raga-raga tajok. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk dara malam Sabtu ikheun bak aneuk agam, cewek, "Bang, malam nyoe Sabtu, Bang. Singoh Minggu." Iseuôt lé po agam, "Ka beutôi, Dek, soe peugah Jumat dom?" "Kon, Bang, uroe Minggu, Bang." "Man pakon uroe Minggu?" "Tajak u Batèe Ilik lah." Ikheun lé po agam, "Oke, Dek." Si agam nyan buet meukat-meukat eungkôt. Maka raga eungkôt bak punggong honda. Teuh uroe Minggu ipeugah ju. Ikheun lé si agam nyan bak raga eungkôt, "Ho raga, seulamat beupisah uroe nyoe. Keuneuk jak ba barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée sigoe." Lagèe pura-pura dakwah. Dakwah. Na ujeuen lé mantong? Alah, alah. Geutueng doa lé Allah. Doa ureuëng nyoe. Soe meukaôi bunoe? Na ureuëng meukaôi lam kawan, aneuk muda cot makaso. Duek meukaôi kamu, 10 ribèe keu aneuk yatim. 10 ribèe pane na ureuëng. Ji teuga meukaôi-kaôi meunoe ju. Ya Allah, neubi bèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, kareuna dakwah Teungku Wahid. Meunyoe hana ujeuen, ya Allah, 10 mayam meuh keu gobnyan. Ah, hana hék jak peuglah-peuglah. Ah, meunan. Hana jauh sabab ka kujak lôn keunoe ka hana payah intat tuak lam cut keudeh. Ka. Nanti ka viral lom, nyan, nyan viral. Teungku Wahid, 10 mayam meuh geulakée. Han ka bi tan keu keudeh. Na ureuëng bi. Bukai lé. Goh ka trok cerita. Aneuk eu lah bala nyang meuhi serius dakwah. Ka serius droe ka hana serius lom, ya kan? Aneuk eu meusaboh hana nyang mak ape lah kawan. Mana kita tulak-tulak nyan, plek lé gambar karton nyan, terima kasih. Dah iya pi. Nyang meunoe keudeungoe dakwah. Ilôn nyoe lagèe nyoe dak nit kutem dakwah seumalam nyoe. Ya, Ha, meunan. Bila lé ngon HP keudeh, kok sibok ngon HP. Ha, nyoe ka serius tadeungoe dak, Pak. Mak ya nyoe. Hati-hati. Popo dua tapi, jeuet kan? Hai puan jeuet droen meudeungoe mantong peugah keunan lôn. Meunyoe meunan cinta keu Nabi, ci deungoe cinta keu Nabi. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana tu'oh kheun, neudeungoe lôn kheun. Oh, seunang até tarasa. Nyang kabeh, ha? Hana peue neupreh lé cit nyan tok jeuet ku. Aneuk teuh meunan keu hi Firsa agam. Jih Firsa agam nyoe agam meusaboh. Sibak agam. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.